Og hérna úti í skógi, þar sem að evening primrósin vex. Þar er líka að finna ragvort sem er skild krossfíflinum á Íslandi. En hún er mjög illa séð í öllu beitilandi þar sem að grasbítar eru. Því að hún er ein eitraðasta plantan í Englandi og drepur hesta til dæmis hratt og ef þeir borða þetta oft og í haga. En á þessari plöntu að þá lifa hérna fiðrildalirfur sem að eru appisnugular og svartar. Og eru hérna á þessum parti plöntuna bara búin að éta nánast allt. Og eitrið úr plöntunni ferðast í gegnum lirfuna yfir í fullþroska fiðrildi sem að gera það einu eitraðasta fiðrildi Englands líka. Og það er rautt og svart. Og það er eitt fallegasta fiðrildi sem að ég hef séð. Það er hérna skríður maðkurinn á plöntunni og er alveg látin í friði af fuglum.